Ehem along jongsi kaprek atum aphan dim peklo pulotangte mo kesung dokok ta thek. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kepangdak keche kebi aso atum aphan 951 longde aron aputhak chedondun thekthe pura KSA Center Branch atum pen erset prungset kachesong pon. Kedamtang Paipai niphai 19 porphai 5 ra chitim along pen Center Dengkimo apam along pen KSA Center Branch atum kachesong chejeng ponsi KSA Long Live Karbi Anglong alongle keche kebi aso atum aphan longle patta kipi netum kroikre pusi hangsar lang ponsi Center hithi along an kachesong pon. Tangte bangso kachesong aputhak klardak pen KSA Central Committee AGS anparta KSA Bokolia District Committee maiphu Ajoy Rongchehon atum pen pherangke athengno kaningje alam jaipon. Le alarsi pini kepilo, patta si kepiji putulang. Haladak printing mistake pu kipu alam abang ke dak ke totally si lake chopailo. Printing mistake alam ave, netum ta constitution along kelanglo, dak Sixth Schedule along Article 244(2) lapen ladak ketok abang ke, dak ke non-tribal atum abang ke, dak ke longle kechepahemphu un-elo, ladak ke pilo, kechepahemphu chok kali, nam ta longle, jor ta longle, lapen kedo pusitame amadu bhana pilongle pusi dak ketok dolo. Sitame pini arni lason nanglerok ke lake to nungduk memelo. At kedamtang apor pusitame inut Congress leader along sitame lapuson alam paklanglo. Ashok Teron akhai sitame lason alam paklanglo. Longle phelang aputhak pensi pini non-tribal atum pen chelangsi alangli sitame ladak ke Karbi Anglong kekim ta latum pen kevan, lapu pen kevansi itum dak kekim, latum aphan varponno pu alamsi kipulo. Dak itum abang ke clearly abang ke statement chipi nangji pilo, neli choningriji je Karbi Anglong Autonomous Council along kechari abangphu bangphi atum aphan sitame ladak itum madu bhana kephere nangji athai ave. Athema constitution alongsi itum aphan ke, itum akhei aphan abang ke constitution alongsi itum nangtokpidaklo. তীব্ৰভাৱে মই গৰিহণা দিছো। আপোনালোকে সোনকালে ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং, আপুনি এই ষ্টেটমেণ্টটো উঠাই লওক, নহ'লে অনাগত দিনত কিন্তু আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা আৰু কাৰ্বি ৰাইজে কিন্তু আমি ৰাজপথত কিন্তু জংগী আন্দোলন কৰিবলৈ আমি বাধ্য হ'ম। এই আন্দোলনত যদি ক'ৰবাত যদি ঘটনা ঘটিব লগা হয়, তেতিয়াহ'লে আপোনালোকে সম্পূৰ্ণভাৱে এই বিজেপি চৰকাৰ আৰু কাৰ্বি আংলং autonomous council, doctor Tuliram ৰংহাং, আপোনালোকে সম্পূৰ্ণৰূপে আপোনালোকে Kaningje alam arni itum ning kangpiklo. Kopilo non-tribal aphan dak Karbi Anglong alongle jongsi patta pidet pulote itum Karbi Anglong ke mo non phisung pilang. Non patta pipedet ning non itum aphan Karbi Anglong nanglang plot khangjang. Tumi tumi tik ta Bokolia along alangtum press meet do seset non itum tribal, non-tribal atum aphan patta kepilote itum lang soselo. Nangchesongpo, lasi itum Karbi Lo Charli Asong pen ke itum ning duklo, ning kangpik. Phuloni pen Dirchana Rongpi, Karbi Anglong Live.